Aiya. Obo sar sibai kha. Tamla nini bo. Chaya blasa bul mang se. Kaham kai porijak ya no, ang sai mano. Ba, nokho bahai khe bo boi ni hai khe aswk copy khlai swi mansa. Nwng tom swrwng hino. Ha? Pura naisik swi kha nwngo bo. Sir, boi ni naisik swiya bile. Ang miya horo 7ta ni simi 1ta jora pori kha hwnkhe pura boi hai xerox copy wng thangkha ta. Kom pori khna nwng miya horo o. Mobile naitiri si yang le chwla rok bai text khaitirwi time loss khlaiwi poriya tongti khna ang saimano obo. Nwng obo boi naisigwi swiya khe aswk bahai khe same to same khe nwng swi mansa. Nwng boi naisik swiya da bo? Ha? Sade? Boi naisik swiya bwle sir. Khe bahai khe aswk same same mansa? Ang miya horo porikha hwnkhe ba. Nini khe tong khobor? Tam siri siri tongkha? Cha bwle sir, ani bo ang mukhosto khaiwi pori phaijak bwle. Aw, chao, chao, chao. Norokno ang tei tam sachinai hino. Norok bahai khe porikha rok pass wngmani sala. Ha? Ang norokno sai khlai rw, oro gana phaidi, nwng gana phaidi, ang gana phaidi. Kitsa porikha khe no norok pora man hanai phaidi. Ang buji rw, yang gana phaidi, oro achuk de. Norokno tei tam se khainai kha ang uana kha. Tamo sa, tisi de, pora rok tamo muitu rok kwrwi hino? Ha? Tamo hino? Tamo kaham khe pora rok mukhosto khai swina bo sida manliya. Tamsa yapri nukhai? Ha? Tamo hino? Tamo kha sadi, norok tong bai khe sala rangchak rok. Kaham khe pori di. Bahai khe porina nangsa saiman. Sirapsa pori hwn mano. Saida man. Oro ani kok ma khana nai tabuk se. Buji kha da? Yang khanai rokno hai khe de. Buji kha? Kok khanai tongna bani. Bahai khe porina nang. Yang gana thejap gere. Nwng bo jabri yango. Jabri. Tamo khaino? Tamo pora maya norok, ha? Tamo? Tamo siring siring sade? Ha? Sade? Sir, bahai khe porikha pora man ba, mukhosto wng ba pora. Ani kok khna di. Khnanai bwla? Mobile rok aswk ta nai di. Chwla rok bai yang yang khai aswk text rok ta khai di. Norok tabuk siklangma jora. Buji kha da? Ha? Hor aichuk 3ta o bwchaui pori di waisa. Buji kha? Hwnkhe taisa thudi. 3ta 2 ghonta thudi, 6ta o teisa bwchadi, tei ghonta pori di. Mobile naiya oi ta. Hwnkhe pori bai oi. Aphuru mobile nai mano, hwnkhe nini pora mukhosto tongnai. Buji kha da? Ha? Buji kha da hino? Bokhorogo hapdi pora, sai mankha da? Ha? Twi siri tamsa nukha, buphang mura hai thong thong khai, kono phano kok saya, ha? Tamo khaino? Tamo khaino? Ba, sikla bo wng phai bika, bwrwi rok naithok wng phai bika, kaham khe pori di, chakri rok mana muchung da norok, ha? Ang hai master kaham bai norok pori bai. Nwng giyan bo kaham wngano, tamo ano ba ang norok kaham khe phwrwngano. Buji kha da, ha? Bo buji kha, bahai khe pora mukhosto, o. Sir buji kha. Bo jora porina nang. Buji kha, sir. Mobile logo so ta nai de. Sir. Buji kha da? Thani suti wngkha. Thani. Nini yako, nini yako nwng tong di. Nwng tong ari, nini suti wngkha ko. Bini simi si. Dakti thani, dakti, dakti thani. Sir, ani khe tai tam tong si ba ang thang si wani ta. Are, nwng pora bo naisigwi sio nini kwbangma no tong khu. Nono ang kaisa buji rina tongo. Sakma, ha? Ang kok no khe khna hino. Ang kok rw khna hino. Khwnadi, Yapri. Ang nwng bai kaijakna muchungo. Tamo atirok sai tongkho sa? Ma, nwng master chwla mankha. Nwng bo khusi singna nang bole tabukni chwlarok. Drugs nanai, injection nanai, nwng omorokno da puitu chawi tong? Tabukni chwlarokno puitu ta chadi. Ha? Ang bwsa bwtwi gwnang phano nwng bai kaijagwi tei kaisa nok tang tongwi ta. Ha? Amtwirok ta uansukdi sir, amtwirok ta sadi. Ang khwnama khe nini chwla boro drugs rok injection rok rw romlasa. Abono khibiwi ang bai phaisidi. Ha? Tamo amtwirok sai tongkho sir? Tamo amtwirok sai tongkha? Pass wngnani muchungno. Khali college o kana muchungya da no? Ha? Fail khe narwgwi riwano. Ha? Ani kok khwnai tongdi. Ang nono poila nukmani simi chajakha. Ang nwng bai kaijaknai hinkhe kaijaknai no. Wngkhana? Sir, konsidi ang thangsinani. Thangnai. Haiphano ani kokno muitu da tong? Tamo atirok sai tong sir? Watwi sana tong sa, ha? Akon, muitu narwkdi phiya. Bujikha da? Buino buino sanani ya phiya ba. Thangni wngkha. Thangni. Thangni. Ma! Ai ma, ang kok khwnagadi. Tamo? Ma, ang master change khai pori sinani. Tamo kha bo tabuk le? Ma, nahadi, o master sere ano phikung rogo mihimbu, bwskango mihimbu. Pori di hinwi sana ta. He ma, ang o master bai pori manglak. Tangwi? Borok bo se bihiya hai, abo tamo buini bwskango rw mihimbu ko. Pori di rok hinwi tangna ta, amtwi kha, atwi da? Amtwi hinya pori di rok. Hwnkhe phone se khlai ma naigra nai ang. Tongba di. Hello. Sadi kaki. O, master babu, kok da sai mano tabuk kisa? Sai mano. Sadi, tam kok sana ba? O, master babu, kok hwnkha hwnkhe khwnaga de. Tam ani bwsajwk ba nwng bai se poriya hin tong bwle. Tangwi sa, tamo wng ba? Tam nwng yasi yareng rok da khai twrwng? Tam kok sa kaki, kok no khulugwi sana ba? Hwnkhe tam bo khai phikung rok mihim buini sa bwla sa? O, o kok da. Ang ba borok no pora mandi hinwi si phikung mihim bwle. O, o, atwi da. Ang le sai maya ba. Bole cherai bwla, abono bujiya ta. O kok rok no twi da aswk tension wngwi tong kaki. Ang ba Twisiri bai Yapri no pass khlaina bagwi se uansugwi tongo. Aborok no twi aswk tension tang di. Do, do, akon master babu, akon hwnkhe. Do, akon hwnkhe tonsuan do, master babu. Akon. Do, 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 acha, acha. Abo nono hamjagwi se khaipung bwle malo, nwng ba bahai khe aswk bujiya wngkha bono ba. Ehe ma, bo amtwi no kisa chehera nukani saimano bini, mwkhang na bino, bihiya hayo bino. Kunu bo amo amo hamjagwi atwi khe ador khayo, poriwo hinwi, kunu amtwi ya, bo bihiya no bini chehera nugwi saimano. Nwng bo, ang bo bwsani tongmung sai man bwle, nwng bo poriya sombo bo rwng tong khna hwnkhe pori di hinwi mihim khna ta master ba. Ehe ma, bo bwswk bihiya no bini chehera nai nai la, bini mwkhang buya ya wng tongo. Atwi ta hindi master rok no. Master rok manina nango. Ehe ma, ang bo bwswk poriya, amo bihiya no ang sai mano. Hwnkhe tabuk tamo khlaina aswk, tamo khainani? Nwng aswk bisas kwrwi hwnkhe, o mwnai Yapri no phano swng naidi. Nono le alo uanamani. Tongo da akon ang Yapri no phone khai nai gana ta. Khai nai di. Hello. O Yapri. Chini nogo kisa phaigwla. Phaidi tabuk no phaigari, sida khe samung nangsukha nono. Do, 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 phaidi akon do. Yapri phai tongo tabuk, tak phaikhe khwnawano le. Swng naidi kaham khai, sawano bo tamsa, khwnai naidi. Anta jida nwng master no opoman khai tong. Ang da opoman khai, sabo opoman khai tak saiman. Nwng khe porna selaiya da? Ang khe saimanya da nini tongmung. Porna sele. Saimana ta, ta yapri phaikhe. Phaigra to. Iko yapri sokoika, swngnai di ta khe kaham khaino. Ei, yong, ayang bwrwi aswk di. Tabuk le ma swngsinai nono. Tam swngnai de, tam kha ba yong bwrwi. O, boro iko nini bai no o master phikung romwi himbo hin sama abo kubui de. Chwng porima master de yong bwrwi. Tam sana tong yong bwrwi a master ni bepar o. Ang bo poriyano hin tongo o master bai, master change khainano hin tongo. O, tamo hima kok sa bo? Tamo wngna tong sa yong bwrwi. Tuition thangkha hwnkha hwnkhe yakung rok mihimbo, yak rok mihimbo, phikung rok mihim twrwgo, bokhorok rok tang twrwngo wng tong ta. O. Ano khe hamjago rok se hin sai tongo bo. Yang khai kaijajak twtwi. Oboni bagwino ang khai o master bai poriliya hin tong sio. Nukha ma, ta khe bisas thangkha. Ang nono thokaija sa, ta khe saimang ra bwla. Abo ang poriya hin sao, ang tei poriliya master bai. Ang kubuni master nai ridi. Wngkha, wngkha, akon. Ang o master no taisa salai naiya nwng. Abo porman kwrwi kok rok. Abo ate khe master rok ni kok rok no ate khe sawi wngya ble. Ang taisa swngwi naiya nwng sawi. Bo hai master kaham ma mano ba? Chwng belai kaham khai si tongo hwnkha. Ang teha kaham khai swng nai gana. Ihi ma, ihi swng sang kwrwi kha ro tai. Ang pus poriya bo bai tai. Hwnkhe yakhe ang poriya kha poriya phano tongnai. Ang bo khe tei poriya. Do ako malu te ek mas mo ek mas pan subung poriya da. Hero, mama kisa phan bujiya. Phariya phre. Khwnadi ki uno nuhunma kok kha hai se. Nwng a sir Sumit de porima slai. Chwng bai pori phai di, chwng porima jaga chwng khoroknwi se. Master hamsugo. Da akon mas complete wngkha na ta. Mas se paiya kho. Tei koyek din pore khan paiya na. Abo pai phaiya na ta. Nono pori phaiya norok bai baksa. Are nwng aro mas kaisa kuchuk kana nangliya, chini oro phaisiri khwnano. Nwng aro mas kaisa porima slai, chini oro saljabai man thangano, phaidi. Phaina kho to phaimano do, hwnkhe ang bo phainani muchungo, rang bo rijak bole advance bo kam nango hwnwi sani tongwi ri rijak kha, hwnkhe ang rang ma gwnangjak bo ta, nokno oro bo baro kwlai ba, hwnkhe ba yang ordek ayang ordek khaiwi phano 2 taka romwi porimano ta. Eko chini khe eko budbar, sukubar, robar ta, nini khe bo bar bar o ba. Are, same same no bwle ani bo nokni hai. Robar o simi kwrwi, robar ni jaga sombar wngkha ta. Hwnkhe bahai khe mas bo pungya kho phaina ba. Are, nwng tang bujiya hino ani problem no. Hai, nini tamo problem tong ba? Nwng ba ano master kaham hinwi se pori phaidi hinwi sabla sa. Taha tamo problem rok hinwi sai tongkha la. Are, nwng phaikhe diba, phaikhe saimana no. Do, phai to mano do. Hwnkhe akon nini problem no kisa khulugwi sadi ba ano. Nwng khwna phaidi ba. Akon hwnkhe ang sano call khai ma sagra nai ta, nwng bai pori manliya hinwi. Hwnkhe ang khwna nwng bai porina bagwi phaisima ta norok bai baksa. Akon hwnkhe khwna phaidi do. Da akon phaiya nwng ta. Call khaidi khwna. Da akon. Thaka. Miss ta khaidi do. Aw, aw. Khwna phungsimi aiga tung. Bakpar master no khwna tam khaina gena. Mo, tini phungchung dogan khulukmani masa phano phaiya, jatra bo khaimaya kamo, masa customer phaikhe kamo, masa phaikhe le jatra khaima kamo. Ang le tini se puila tam hai thokha. Tamo tong kuwingya. Oi, nirok tongmo kito ang khatana gana. Oi, dara. Yang se monai tam twlangna sadi. Dara, khata kaisa rohodi. Oh, bwswk da twlangna ba? Iko 20 taka da dori. Monai. Monai, curious nang swkangni 40 taka tongkho bla? Oh, dara, tabuk rang kwrwi tongkha, khwna rogo phano ri phai siwano. Dakong. Kaki nogo da tong? Kaki, nogo da tong bai? O sabo wngkha? O sir se bwla. Tam sir kamna nang? Ma nogo kwrwi. Kaki nogo kwrwi phano. Nwng bai phano kok sai thang siwano hwnkhe ba. O sir, hwnkhe aswk phaikha di ta, mano naising tong phaikha di. Do, hwnkhe kaki no naisingwino ma thang sinai ta, kaki bai kok tongo hwnkhe. Do, ako nasugana ta hwnkhe. Tamla twi siri norok tuition rogo phailiya. O sir, mwnai yapri nwng bai porliya hinwi chao hwnkhe. Ang bo haisung hwnkhe thangliya ta. Hai, atwi rok tangdi ta. Rang puisa rok kwrwi hinkhe ba ulo phano ridi ta. Ang sanya bwle nong thani jur jobosti khe. Ang uanai thanga bwle norok tamo wi tuition nogo phailiya hinwi. Aboni bagwi se tini nonogo phaimani. Sir, rang puisa ni kok ya bwle. Mwnai yapri khe nwng bai pusi porliya pho. Sir, nwng no uansuk nai di ta, tangwi poriya wngkha. Hai, tamo ma kokla nong bo? Atwi rok tangdi, nokni sikango hwnkhe no exam bo ganai phaikha. Norok ang bai poriya hinkhe pass wngglak. Tei master rok aswk syllabus rok saimanya borok. O board ni hoite ang wngo answer question rok joto bebak no nahar paijak. Sir, chwng nwng bai tei porliya. Oino master bai porisinani. Pass khe pass, fail khe fail. Boro sir nwng khe mwnai yapri no hamjago hwn sa phu bwla. Bo jotono mano sai ribai kha kok. Ma bo khwnaui poriliya hin tongo. Are, amtwi rok tamo uansugwi tongsa norok aswk hamya rok. O, kaki sokpaikha? O, master babu se bwle? Ang no. Iko yapri song, twisiri song. Tamo tuition phailiya bo sana phaiman se. O, master babu. Ang khe ani bwsajwkno nwng bai tei poriliya se hin tong si bwle, master babu. Hai, kaki tamo kokla bo. Hai, ang kaham kheno phwrwngwi tong bwle. Iko tabuk sikango bo bongni exam rok cholina nai tongkha. Borok ang bai poriya hinkhe bahai khe pass wngnai hino. Huh? Ang bongni bagwi answer question rok bebak no board ni nahar painai. Borok obo swika hinkhe no pass wng thanai bwle. Kunu kebengmung rok tong. Kebengmung khai to kwrwi. Hai phano ang hai kok sakai phla phla sai risinai tabuk. Khwnadi. Boro ani bwsajwkno tei yaprino bo nwng yak suluk salak khai phung bwlasa. Seja phasa tam phung bwlasa. Phikung rok mihim twrwng phung. Nga tei hini sapai ta ani bwsajwk. Hai, tamo mani kok labo kaki. Ang bo bebak kokno nokno sabai kha bwle phone twi no. Ang bo bongno maya si khlai bwle phikung methe bai. Do akon, ni a kokno ang thikno bisas khlai kha. Maya khaio hinwi. Phikungo methe mani maya khaio thikno ang bisas khai mankha. To phan tei kaisa le yapri no le nwng bahai khe le kaijakna rok hin sai mankha sa. Master twtwi. Nini abo kha khapika ba. Kaki abo tamo man kok. O yapri ni kok khwnawi le norok ano bahai khe le amtwi sai mankha hino. Ano lachima sincha he khlai mankha hino. Ang atwi rok wngya bwle, ang bono tamo atwi rok sai tongna sa. Ani student rokno, ha? Ang bongno twi se ani nukhung rok choli tong hwnkha ang bongno ta atwi rok khai tongna sa. Ani bo si bihik bwsa tongo. Ang atwi rok khainai borok da. Tamo aswk tatal kok rok twi tong lai khe ba, o yapri ba borok kok khai ang bai porinai se muchung jak ya na. Alka master rok bai se porina muchung jak na. Sir, nini omo bwsa touch khaima rok belai chaya. Chwng khe saimanya de ba maya khaima rok bwtwi khai. Nini mo ba bihiya tongmung si bile. Borok samani abo chengra da kubui da. Tabuk saboni kokno bisas khainai. Niji mokol baithang bo nukya. Hwnkhe nini nogo thangwi pori riya jat, ani nogo phai pori ri phai sidi ta. Hwnkhe bo pori riwano. Au, phwrwngna nangkhai to phwrwng phaino ta, norok phano phaioi, norok si puitu chaya hinkhai. Norok ano lachima sincha hai khaikha ta. Do akon thangsi wano o kok sana bagwi phaio borok tamni bagwi tuition rok phaiya hinoi. Hinkhai ang khnani simi phaioi phwrwng phaiano 9ta 10ta rogo phaioi. Bongno ready tongbai di hinsari. Akon kaki hinkhai ang thangkha. Do akon. Tei khwna phwrwng phai di ta. Oi khwna bagwi nok kwrwngno ang tinta hanya nuhun saiman. A master bakpar, da khe chini nogo phai se phwrwng china po, bini nogo than nang liya chwng. Ang nong nogo hai phano ang tei por liya bo bai. Ani mas rogo cover wng bai kha, ang tei po por liya. O dino norok bai khoroktham thangmani, O dino no ani mask cover wng kha. Biko ang o dino thangmani norokno kunu khlaiya bwlasa kaham kheno phwrwngo. Aphuru khai nwng tongma bagwi kunu khaliya ta, chwlarok tongkhe khaiya, chwng bwrwi simi wngkha hwnkhe khlaio. Khwnadi bai, ang nwng oro tuition o phainai, kiriyas aphuru ta phaidi. Hai thajikha nwng se phaiya hinwi sabwla ha, tabukhe ta ano bo ta phaidi hinwi sai tongkhala. Khwnadi, kok khe amtwi si, bo to nwng tongphuru khe chwngno kunu khaiya bile, hinkhe nwng aphuru naichom tong phaidi. Nini kok thik. Ahaino ma khalai lai sinai. Norok jesa phano kok chablai di, ang amono gosio. Da kon khe aswk kok, nok ready wng phaibai sidi, tei srapsa khe phaiya master. Da kon. Oi, boi rok tuna nangbai ya do, haino phaibai di.